Nembagarabi itay amin apo. Ipigsatay man nga ibaga, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ay pukkaw tinagungar, pukkaw tiragsak, pukkaw tinamnama, pukkaw tinangabak, pukkaw tinagbalaygi. Adagdamdamag kanyak tatay. Kunana, apo apa yang maawagan da ito yung nga Sabado ti Black Saturday. Ako nakmat enya ti idea ngamin ti Black Saturday. Wan kano apo, kada kitay napanda nagbibits idi agawid na nangisi dan. Kakuna mat anya nga nga di kay ngumisit. Imagine mo oras mo nga agupar ijay baybay. 80% urine. Nagado 20% toprakin katay. Na mairharib ka. Kasi mata isbo nga gup operam ti kaadu ti tao gup oper ka di ka ngumisitan. Kaiso ti kunak apo adda pay mo elektor nga nagpost apo nakatupis kanu majiigid ti baybay. Ambisyosa bakit apa ko namlan ibagbagala nga roden nga haampay nga panagdidigos, haampay nga anya na ganararagsak agkarkararag tayo siguro nga awan ti schedule ti kararag adda mo ako light nagturod nga agusob nakakutkut tong di igit ti baybay nagbutsyog ka na dito mamartek nga kakunana pay laeng mag handa mo paate o dagito nga ako light. Insuti ko nak anya laki din ayan, di kay laki maiyura yan. Tipay mo umuna dagi tay pay mo tagaigid ti baybay. Di da pay la na uma. Hindi ko nakagawid na nasa di kagad masanburn mo ta imagine mo ta isbo nga paglanglangoyam ti manong nga oras katay kada topra. Naagasan dagiti gaddil ka saka dagiti ang late leteg gaddil mangmang kada durek ayan datatapan nyo linang langoy gunggunayo isa ti ko na sada na sunburn isa ti ko na gunggunayo makatawan ko mga naka-sunburn kayo gunggunayo isa ti ko na isa Black Saturday makapangisit nakapangisit ti kararwa nya mo dayta nga idea yon adapay may sangahangan naka apo jak makaserve apaya madiji boses na apaya nagbebedyo okay kami father jak makasaw jak agpasokatak nga agbas gunggunam kastam kuman di may samot na iltor apaya apo alas 12 pa lang nga panimuragan kilaw kunam lano nakiraw-rawatan gunggunam DJ sa ospital. Kas natay tulad ay tiniraw-rawatan kada na ikukuha na inya launa yun nga day nga Sabado nga imbes nga panagkarkararag ka adatay amin itan suti ko na tata nagagapudad na baybay agtataray na agpapamotor itan kitain nyo aduman hospital itan anya launa yung kas natay Sabado pa ilang Allah talaga nga agap apuradan nga di Biyernes Santo ayap apuradan da kita uragaan dan kalala unamlan uday hanga nakaramraman ti 2 taon ti karne anya kadata nga panunutin iso ko na into no kwan liturya ti panagungar may kayo tagkararag tayo dudungar danto na graman ako light kada lektor kamagasaon da nagbibidyo okay da ada agkam-kamata nga napan nagupar di baybay gunggunam gasan pay mata ada agkamata sa kadakan lang di swimming pool ang bagay ay agmamangmang kayo ada gaya kalangoy mo dyan di agtot-tot baras dikki kada muray awan wah ko na dyan sumaruno ka mga agday katla ka buang kasi ko nak ang kay ngumasi-asidad kanyak napanggay naglalangoy ta sigurado nga dakay nga napanagdigos hangkay nga misbaw pustaan no di ka misbaw di baybay wano di karayan wano di swimming pool la matay ti nagdangoy nga hanggang misbaw la
Kita nyo mabuteng da. Kaya talaga santo dumawi mo di kadlok. Diyos ko manipod Huwebes Santo hanggang nagdigos saka na pan naglangoy. Saka misbo. Ala, iso nga no daytay o dumanon dayto yan liturhiya agdudungar. Mano nga liturhiya ti panagungar ti rinambakan tayon. Di tayo mari na tas ibabannog. Nga na ganan, exhausted launa yan. Excited nga nagbisbisita ta nagaduti nag-aawid. Reunion ma dagatay ka kan Allah particle ding kada amin-aminan agsubli da di Manila inna pura agawi da nata nya nga nakatrap traffic mayamat nga mapukaw mo di original nga purpose tayo nga apay nga agawid ka umay ka nga road maki Holy Week makisimana kati meaning ti Holy Week ka anya na ganan January pa ilaan ka naka-reserve ka ti video okay mo lala mapukaw mo daytay awidan tayon nga may agsakripisyo triduo oray triduula ti mararambakan tayo di misa pamuggo last supper dijay liturgy of the word and the Eucharist ti Biyernes panagkarkararag ti Sabado tatta panagungar iso nga kurang aji liturhiya tayo no nagatindar ka di Huwebes Biyernes tatta awang ka tang over ka nabartek ka kurang aji liturhiya tayo haan nga kompleto may sangarod nga liturhiya daytoy kiso ti kunak uray gamin no uray mo no ulit-ulitan tayo at tinawen no hantay mo ilat tamari na gaputa maiguyod tayo mat kadagitay daduma ad mo nga dayjay ti priority gaputa kung maribusuda mga agsagana ti balon da kadalutundang ka napangkamat awanan jay sense ti kararag awanan dayjay nilay-nilay nga kunatayo iti Sabado aging gana tatakuma awanan dayjay panangri-ri na nga tadata maagparparte si malog ti taga-Bagyo kadagdagan ko si mangat na nagmumotor dagitay nagmumotor laiso makamudaytan awanan gaputa dayjay mo bakasyon ti pampanunutan tayo iso nga uri adda kastoy awam manen nga may saman ti saludsod ditoy siguro no us to dayjay pamati tayo kin Kristo nga nagungar ka hantay ka bailan nga ibatan. Honestly, mano a percent ti pamatim kin ni Kristo ang nagungar. Ndakay ti mangsongbaten, ako like ka, lektor ka, insaganaam ka di dayto nga liturhiya. Mano a percent ti adda ti pusom nga ibagbagam nga ni Kristo ken nagungar. Iso nga no hamo nga no awan pamatin managungar ni Kristo adda ta ka baybay oray kulit kadalektor ka na siya atin no the 20% mano a persente bagbaga tayo nga pamati nagungaren kas kinunana ang datan tuba dagiti anghel tayo matpiman nga agkatkatay di pa naipugsat ti bagis da kaiyanak nin tumulananang na ti mangidurduron nga agkanta kaya isudan ton ti singer dagiti nanang kada kante haleluya kunamun di na pa'y maibansag ta sabong nakapilitan jeto nanang ti mangi bakitan nga anghel. Kaya kanta dagiti anak tayo, praktisin da, nagungaren kas kinunana, aleluya. Nagtataray daman ang datan niya po pa, di umay daman agblesen, awanan ta practice. Ikan kanta tayo, mano a percent, ti saludsud nga rod, mano a percent, tapno umunag. Mano a percent tapno maipapilit tayo jay na tayo nga nagungar. Tanuhan tayo rinaan nga talaga, alaga alang-alang nga talaga. May mayat at mapanagmotor kad agpikpiknik. May mayat siyempre agsasangpot na kita kakabagyan tatakay lag kikita pumartikan
Iya. Pagan anong pa'y taliluyad ta nila po padi mangibagbaga. Iso nga dadadyayan, awanan na waradan, agpos da, apo ako light nga butsyog nga nagkutong, kung na naman ni ko namlaki na din, kasla, adda ariyot di tiyan na nga, dati. Anyaki din aya. Tata, la kakabsat. Revyon tayo manang, tinawon a revyon tayo. Anya dagiti pamanagnag anagungar ni Kristo. Apay ngay baga tayo, i-claim tayo anagungar ni Kristo, umuna. Awan ti kastoy a sakripisyo, awan ti kastoy a panursuro, uray di ta Biblia tayo nga haan nga inya naganan, haan nga naiwaragawagan nga na kompleto. Awan ti nagpakpakamatay a martir, papadi, obispo, mamadre, dagiti nasasaya at nga Kristiyano nang itud ti biagda kas martir para kin ni Kristo no awan no haan a nagungar ni Kristo. Pagan anong ti panang isakripisyo, ti biyag mo, ti awang mo serserbina, naabak mo iti cross inlansada, kinatay mo ten. Pagan anong nga isugal ta biyag mo kanya, naabak iti cross, dinuyok dala bakrang na kinatayan, awang magayam laban na. Apay nga, darason na nga agsingsingpet ka, ano ang kabagla mamati panagungar, awan tumot ti panagungar anyway. Apay nga agsakripisyo kang agaramit ti naimbag kas imbaga ni Kristo no awam lapam matim ken kuana anya ti serserbi nang agsingsingpet tayo di tayo pala aglilin namo di tayo pala agpipin na tayo agtitinakaw no awan ti apteran tayo a panagungar mano a martir mano nga misyonero tinangitid ti biag nagaputad da pamati da tinagungar a Kristo. Kano awang kumano hanga nagungar ni Kristo balo ni amin useless amin nga aramidan tayo awang kumati kastoy anya man ang dagiti pamanekna tapno nalaklaka tayo nga awaten nga nagungar ni Kristo idi mapan dagiti babae iji pansyon nakawalin di bato pagtutungtungan pala dagiti babae kunada sinunto nga rodti ibaga tayo nga mangiwan kasi dadakkel di pansyon da niya dakkel abato hanga kabailan ti babae dayjay sinno ti ibaga tayo nga mangiwalin dayjay kuana apan dagarod aldaw nga rodti sabado kanyada nga Hudyo awan ti agtrabaho awan rumwar iso nga early morning ti say ti may kalong aldaw Domingo nga napanda. Kadi mapandan sinot nga tati pangiwalinan tayo di ba to sumrek da ni awam met nakalukat metan may sa pamanagnag empty tomb awan nagyan ije tanem ngamhaan nga mabalin nga umanay nga pamanagnag tayo dayta apaya isugurod nga pinagwardyaan dagiti mamayis ay papadi panguluan ti papadi dagiti Hudyo pinagwardyaan dagiti tanem da tanumatakaw dagiti adalan gaibagada nga nagungar nga nagpukaw ad-adan tumanan nga maguluda ti pamati da isugor nga inlansada threat kanya da kabuteng da kano matakaw di bangkay na ad-adda man nga ibagada giti adalan nga nagungar maguluda ad-adda nga maguluda ad-ado ti mamatikin Kristo iso nga mabalin nga pamaneknek nga awam met isunan ijay pansyon but haan nga enough haan nga umanay nga pamaneknek nga gaputawan iji pansyonan nagungaren. May kadwa nga pamaneknek white cloth dijay pinangrepet da, pinangbungon da, pinangbarabad da, nakupin. No tinakaw da dijay lay bangkay ni Apo Hesus may kalungal daw aglungsutan. Haandang ikaten dijay bungon na at agrupsan ngam apay no takawom ko pinumpay laeng labos-labos nga ngi taray mo. May kadwa pa maneknek da white cloth na bungon ay nakupin kaya nga sawan nasaya at ti panangisimpanahan nga tinakaw. May kadwa pa maneknek dadta jay tao kunana adot interpretasyon mabalin nga ni Jesus laeng mabalin nga anghel bimmaba idi dayto nga bersyon tayo naggenggened kunana ibimmaba ti anghel kunada dayjay nga imbaga na ni Kristo berbero kanyo awanan haler he's gone out of my life
house, I'm begging you, I'm down on my knees. Believe me. He's gone, kunana, DJ ko, DJ Ning, DJ Angel, kunana, awanan na panan. Ngam kunama, DJ, gisabali a version ti Ebanghelyo, ay nasipngat pa'y, mapan ni may Maria Magdalena, kunana, ibagarip na nga iso ti hardinero. Kakunana, apo no sika, tinangala di bangkay na, ibagaman, ta ingkam, alaan ingkam bang asap-sapon ti bangbanglo, ta kultura da nga roday jay. Kanya mati ko na ni jay Angel, awanan ni Kristo aberbero kanyo, wanan iso nga di jay nakatader, either Angel, or ni Apo Isos nga mismo, pamanagnak nga na guang awanan ni Apo Isos, imbaga na nagungaren, napanan, hisgan, kunanan, napanan, pimanawan. Anya ti kadakkelan nga pamanagnak nga nagungar ni Apo Isos, iso day jay, Easter appearances, nagparparang, kadagiti yoy, nagparang, ni Maria Magdalena, sinabat na, kung ano dito Ebanghelyo, sinabat na, nagdaydayo da, di kay agbuteng. Di sa una nga di kay agbuteng, agraman ni patayhan nyo akabutengen, adda akon, nagungar akon. Ni San Pablo, kalpasan nga naglimlimbang dagiti pasurot ni Apo Esos, buyaan ni Paul of Tarsus. Isurat ni San Pablo, adda di pagbaludan isuna, nagliblibas, kalpa, idi may nagungaran ni Apo Isos, amin amamatikin ni Kristo, mapanapatayan, on his way to Damascus, patayon na, dagiti mamatikin Kristo, di kuan pagamuan libag, tunanan. Di kabalyo na nagbulagan, nakulaapan di matana, siya sino ka Apo? Siyak ni Jesus nga itugtugod mo, nga irororoman mo, ingkakin Ananias, kunana. Idi nagparangan ni Pablo, ni Saulo, nagbalin a Pablo, haanan nga inreserba di biyag na mataya kon, he must increase, I must decrease, kunanan. Haanan nga siyak tagbibiyag ni Kriston, gaputan nakita na ni Kristo ang nagungar. Awan sir-serbi di biyag na nga na indagaanan inwa ragawag na namimpinsan. Easter appearances, dagiti adalan nga si bubuteng, nakabalunot di ruangan, haan nga nagtok-tok, knock-knock, who's there? Jesus. Jesus is the way. Magkorni ka mo't Father, kada kay mamot. Kaya dyan nagahan nga nagtok-tok na panon anya ti kunana. Dato yan ni Kristo. Awan ni Tomas, anya ti kunana, idi ko nagparang manen, ri na ti dakulap ko, ari kapom ti bakrang ko kunanan. Nagparang manen. Iso nga dayjay, daytoy rambakan tayo, datayo tinangi awan iji Biblia, dayta asabot-sabot niya. Dayta sabot nga ni Apo Santa Maria nga agladladingit. Pagamuan, maikat di jay malugayan, maikat di mantuna, tanagungaran ni Kristo. Ipresupos tayo, automatic, uray awan di Biblia, hanggar nga agtagtagarin ni Maria. Ipresupos tayo, nga ti umuna nga papanan na aga ni inang na. Kas pangarigang ko ang adakad di Manila, nagawid ka dito Ilocos, umay ka makisimana, anyat na panam, napangkalanga dagos mo, at sito dyan, dagaji ka aruba ka da barkada mo, di ka pa'y nagparangkin ni inang mo, no di ka bastos. Di pa inikkan mo ti parasyat da. Kaya di nagparang ni Apo Jesus, ipresupos tayo ang ati umuna nga nagparangan na, before pa'y kadagaji adalan, ni inana, inang nangarod. Iso di ramrambakan tayo di sabot. Kadagito iti mabalin nga pamaneknek nga nagungar. Dagito iti mabalin tayo nga pagpampanunutan ang nagungar. Aging gaday ta Divine Mercy di Jenny. Nakita niyo nagparangkin Sister Saint Faustina. Di Divine Mercy iso niya kararagan nyo 3 o'clock kunana. Awan sa maglulwalo kada kayo.
3 o'clock kanya mo mo na nga napanji panunot mo, pansit kanton kenkok. 3 o'clock ni nagkape manen, no dagiti taga kumbento ka no 3 o'clock ka kape manen, nabay naglualo. Kanya ti nagparang kanya na. Hindi espiritu na, adda kada tayo. Imaginem ti panang convert na ti lubong, DJ kararag tayo tatay, paadwam dagiti tattao ti Israel, paadwam dagiti mabunyagan, naging gana ti sangalubungan na iwaras day ta abunyag. At dalat tamo dagiti maupay akakabsat tayo, umalis dati sa bali apamati, haanda mari na tadi da maadalan tinagyan day ta pamati. Tanod aktibidades ti simbahan, adda seminar, awam mayat, adda recollection, lik-lik-li kamat. Nadda confession, lik-lik-li kamat. Nadda agpabunyag, taddag seminar, amok daytan. Di tayo magkayat nga adalan, actually di tayo magkayat nga adalan. Ngam no kitaam ti trabaho na iti pamati tayo. Adu na kita latan, makaamon ti pamati, automatic ngam umaydahan tayo pa'y agaw awis. Tipay ka kunakon aka, dakay nga aglaladot nga Kristiyano, ingkayon. Ada mapatpata, der nga chapel, intanay ko, nakadagitay kabalay ko, dakayon ton ti pastoral leader, ijayan no, agdudong sakay mo lang ti simbaan, ingkayon. Iramidang kay peti endorsement letter nga. Well trained nga lektor dagitoy, well trained nga kwa dagitoy ngam aglaladot ti pamati da alaemon ko nakin pastoren ta. I-rekomenda kay paiki din. Tagunggunayo. Sudan to kan ti Mother Butler ijeng agdaldalos mo di chapel da. Ngaminto na procession ti Katoliko datada mo sumursurot. Uyaw-uyawon da ngaminto na daytay procession ti Katoliko kuni sumursurot da mo ijeng likod. Aguy-uyaw dapat in their heart. No narinam ni Kristo nagungar ori sa din no papapanam jipusom addan tulatta. Dayta ti pagtrabahuan ni Kristo ang nagungar. So damirpak nga awawisen na ka. No adda di tarigagay mo nga regget mo nga agserserbi nga ori awan mangibabbaon king ka. No addarag o di pusom at tumultulong uray no awanti nang bilbilin king ka. Aggargaraw ni Kristo ang nagungar ditoy. Haantay laeng nga maipablak nga maisurat akasta. Huwag maipabuya. No adapay lagi tarigagay mo nga sumurot king kuha na nga mangipabla at tinasaya at akatataom. Mangilaban kin ni Kristo uray pa'y no mairuruman adda ni Kristo ang nagungar. Kisuti ko na tayo, dagita pamaneknek nga isuna nagungar, nagado. Ngam ti number 1 a pamaneknek no addad tapusom. No maririinam nga gargaraw ni Kristo di tapusom. Iti lubong ti kinatangsit ka, adda pay laeng ti kinapakumbabam, agtrabaho pay laeng ni Kristo. Iti lubong ti guran-gura kasi kapay la mangmangted ti kapya, agtrabaho pay lang Kristo. Kadagiti maup-upay kasi katimang mangted tinamnama. Tati si imbagbaga ti panagungar ngarod kanamnama. Nga uray dito'y lubong, uray no isakripisyo tayo dagiti bagita yon. Uray ited tayo ti bagita yo ama papatay dito'y lubongan. Haantay nga agbuteng, haantay nga maamak. Taapaya no aramiden tayo ti bilin na makipagungar tayo tumetken. Wana. Imagine mo, nabayag ko imagine nakita ko man ni Kristo nga nagungar. Uray na danag na antilansa. Anya nga tanga kapresko day jay kudil na. Anya day ko kalinis jay glorified body jay kalinis jay bagina nga nagungar ngay. Kinapudaw Sa bagay, ambisyosa kayo, magkaslakay nagungar, nagpupudaw taro-pro payo. Alimilat. Palinisam, abot-abot na kayo. Inya na pagpalpalitada yung umuna sa kay pulbusan. No, abot-abot tarupam ka, dali ipalitada yung tap na luminis. Kasi ko imagine ko man ni Kristo nga nagungar ka, nagpress ko. Tingay pa nang imagine ko, kasla ko madagit tarupa, dagit anak yung anghel.
Tayo niya, awang pa'y nagnaanti kamuro, tila kurang kajingipan da, ngam tarupa da kagala, dito nga, awang pa'y mapigpiglat na, awang pa'y naglinis ko, makita nyo da tarupa da. Tarupa mo, kurarot dita, kurarot dita, kan-kan-kan, libing ang maawatan ko. Masaba mo kaumpay ganas ta kasla na nagtag mo jeje. As ano nga mapalitadam kasla nga rupa nagungar da tawang pay iis. As ano nga rupa nagungar da awang pay iis man na. Awang pay ragsak na tilubong ke ragsak nga rod di pa nagungar. Iso nga kitkitaan tayo kakabsat alatata. Ipagpablaak tayo, aleluya, aleluya ni Kristo nagungar. Iso ti ragsak tayo makipagungar tayo ito. No adda joy, no adda ragsak dita pusom. Adda ni Kristo ang nagungar. Ngam no pasig nga. Anya tinagigyan ta puso mo nga pasig nga dagitay nakaala saksakit, saksakit tinagam problema tuo kana nagawagita. Nakadado. Diyos ko. Biyernes Santo. Iso nga tatakabsat, we proclaim, we declare that Jesus our Lord and King nagungar. Iso timang titinam na makadatayo. Awan sir bi amin nga inararamid ni Apo Jesus. Nohaan ang nagungar. Iso ti ramot kin puon ti pigsa tayo alumablaban. Iso ti pangguyguyudan tayo ti pigsa tayo nga agsingsingpet. Uray pa naman nagbasol tayon. Iso ti pigsa tayo nga agar aramid din na imbag tani sinanama tayo nga nagungar makipagungar tayo kinkwana. Kinitiwagas ti panagbiag tayo ako maririinada kumamot ang nagungar ni Kristo. Itiwagas ti panagbiag tayo ako maidikdeklara kumamot ang nagungar ni Kristo. Tanuawan la pulusan no hantay la mariina ni Kristo ang nagungar anya nga ron serbi dagiti aramidan tayo.